Bonjour, aujourd'hui je vais te lire l'histoire Le garçon sans ombre de Pedro Penizzotto. Un jour, alors que Félix s'appliquait à dessiner avec de grosses craies sur le trottoir, son ombre lui cacha son dessin. Comme il n'arrivait pas à bien voir, son dessin fut gâché et Félix se fâcha. « Oh, ombre à la noix, j'ai tout raté par ta faute. » Félix n'avait pas les idées claires lorsqu'il était en colère. Il savait juste qu'il détestait cette ombre qui suivait tous ses mouvements. « Tu te moques de moi? Ce que tu peux me mettre en rogne, tu n'es qu'une bonne à rien. Espèce d'andouille, andouille! » Soudain, Félix réalisa que son ombre s'était immobilisée. « Eh bien, que t'arrive-t-il maintenant? » L'ombre était vexée, extrêmement vexée. « Ah, tu n'es pas contente? Pourtant, je sais, je vais me mettre en route et tu vas me suivre comme toujours. » Mais l'ombre, lasse de Félix et de sa méchante humeur, se déplaça, mais dans la direction opposée. Et comme Félix semblait ne pas vouloir s'excuser, l'ombre disparut au pas de course. « Ah, ça m'est bien égal, les ombres ne sont bonnes à rien. » Ce fut ainsi que Félix perdit son ombre. Sa vie ne changea pas vraiment sans elle, mis à part quelques jeux auxquels il ne pouvait plus prendre part. Sauf que sur la photo de classe, on le repérait sans l'ombre d'un doute, il était le seul à ne pas avoir d'ombre derrière lui. Et que certains enfants trouvaient fort inquiétant que Félix n'eût pas d'ombre. Les vampires ne se reflètent pas dans les miroirs, disaient les autres enfants. Et aussi, lorsqu'il se promenait avec ses parents, il avait l'impression étrange d'être là sans être tout à fait là. Il n'y pouvait rien. C'était son ombre qu'il avait abandonnée. « Oh, je m'en fiche de ne pas avoir d'ombre. Les ombres sont inutiles. » Tandis qu'il se promenait sur la plage, il trouva un petit oiseau étendu sur le sable, abattu par la chaleur. « Oh, j'ai parcouru des centaines de kilomètres, mais le soleil est trop vif. Si tu me fais un peu d'ombre, je me sentirai mieux et je pourrai reprendre mon vol. » De l'ombre, Félix se rendit compte à quel point il voulait que son ombre fût là. Et son ombre qu'il avait secrètement suivi pendant tout ce temps revint à lui. Le petit oiseau se réfugia alors dans l'ombre de Félix et se reposa un moment avant de reprendre son vol. C'est incroyable comme les ombres peuvent être utiles parfois. Félix présenta alors ses excuses à son ombre et ils ne se séparèrent plus jamais. Toutefois, son ombre ne lui pardonna véritablement qu'au bout de quelques jours.